Saudozu João de Fátima buka tuir hetan ona promosaun ba Capitão de Mar e Guerra, husi Xefe Estadu Major Jenerál Lere Anan Timur. Capitão de Fragata João de Fátima hakotu iis iha loron 21 fulan Outubru 2020. Loron 23 fulan Outubru tinan 2020 hanesan loron ikus ba Capitão de Fragata Francisco de Fátima alias Buka Tuir vizita Kuartél Jenerál F-FDTL. Iha loron ida-ne'e, matebian hetan promosaun ba postu Capitão de Mar e Guerra husi Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL, Major Jenerál Lere Anan Timur. Promosaun ne'e bazeia ba despaxu númeru 003/CEMCG F-FDTL tinan 2020. Major Jenerál Lere Anan Timur hateten instituisaun F-FDTL lakon tan komandante di'ak ida. Liuliu Forsa Defeza Timor-Leste, ita lakon ofisiál ida, lakon membru ida, lakon kamarada ida, instituisaun ida nia laran. I nia mós faz parte, elementu ida ne'ebé ke mós harii instituisaun ida-ne'e, ne'e regra, ne'e ba militár hotu-hotu. Militár hotu-hotu ne'ebé ke mate, tenke promove dehan a título póstumo ne'e, promove postu ida tuirmai, tuirmai. Iha loron ida-ne'e mós, Capitão de Mar e Guerra Francisco de Fátima alias Buka Tuir mós simu graduasaun ba títulu mestradu Direitu hosi reitór UNPAZ. Tuir planu, sesta-feira semana ne'e saudozu Francisco Fátima sei lori ba iha Osugu, rai moris-fatin, hafoin mai halot iha semitériu Metinaro, Dili. Cândido Alves, Lucas da Costa hato'o reportajen.